Tayland'da en çok turist alan, en çok ziyaret edilen yapılardan, yerlerden bir tanesi burası. Taştan veya çamurdan yapılmış bu şekilde anıtlara, bu şekilde yapılara dostlar stupa deniyor. Bunları neden yapıyorlar? Ne işe yarıyor dostlar burası? Bangkok'taki en ünlü turistik sokağın olduğu yere geldim. Şöyle görüyorsunuz, Rokka Khao San Road'un olduğu yer diye işaretlemişler. Bunun toplu taşıma araçlarının otellere vesaire sokulması yasak abi. İnanmam. Oha, bu ne abi? Timsahı ayırdı adam. Adam timsahı satıyor ama böyle bir şey var mı ya? Salata gibi bir şeyin içine atıyor abi. Canlı canlı bu şekilde çat çat diyorsunuz. Pişirmiyorlar yani bunları. Şunun büyüklüğüne bak. Bu en büyük boyu abi. Şu şekilde. Ve herkese geçen haftada olduğu gibi Tayland'ın başkenti Bangkok'tan selamlar. Yeni bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Dostlar 2 haftadır olduğu gibi bu haftada yine Bangkok'tayız. Evet, şimdi otelden çıkışımı yaptım dostlar. Şöyle lobinin önündeyim gördüğünüz gibi. Kendime bir tane Grab çağırdım abi. Motosiklet çağırdım. Burada Uber'i kullanmıyorlar. Onun yerine Grab kullanıyorlar. Yani aslında aynı şeyin yeşil rengi dostlar. Çünkü uygulama yeşil renk sadece. Bir de Uber'de ben daha önce motosiklet çağrıldığını hiç görmedim. Ama Grab uygulamasında Filipinler'de, Bali'de, Vietnam'da ve Tayland'da kullanılıyor. Buralarda motosiklet çağırabiliyorsunuz abi gördüğünüz gibi. Grab uygulamasından çağırdım, motor geldi abi şu şekilde. Bize kask veriyorlar. Şu kaskı bir takalım önce. Evet, kaskımı taktım. Motorun üstüne atladım. Şimdi gidiyoruz. Yaklaşık böyle 20 dakikalık bir yola gideceğiz. Evet, motorla gitmenin en büyük avantajı trafiğe takılmıyorsun abi. Gördüğünüz gibi şu anda motorla trafiğin en önündeyiz. Bu arada Tayland'da çok fazla trafik var. Şu an öğlen saati olduğu için fena değil ama iş başlangıç saatleri sabah ve akşam saatleri, iş çıkış saatleri yani çekilecek çile değil. Gerçekten çok fena alıyor trafik. Ve abi motor trafiği. Yine bugün az ya. Bugün bu kadar çok motor yok. Bu az yani. Bir de şu araçlar var abi. Bunların adına tuk tuk deniyor bakın. Abim bastıra gidiyor. Müzik sistemini falan da kurmuş üzerine bunun. Evet, şöyle 3-4 kişiyseniz eğer ve arabaya binmek istemiyorsanız, arabalar pahalı oluyor, böyle bir tuk tuk kiralayabiliyorsunuz. Evet dostlar, şimdi motordan indim. Motorcu arkadaş devam ediyor yoluna. Ne kadar ödedim? Toplamda 70 TL ödedim. Yani 130 baht tuttu. Ben 140 baht verdim. Baht da şöyle bir şey dostlar. Şu mesela 20 baht, yani 10 TL'ye denk geliyor bizim paramızla. Krallarının resimleri var biliyorsunuz. Tayland bir krallık olarak geçiyor. Şöyle 500'lük var. Bu da 250 TL'ye geliyor. Paralarımızı düşürmeden kaldıralım. Girişe geldik. Evet abi, şimdi Grand Palace'ın girişine geldim. Şurada kapısı vardı. Büyük kapının önünde askerler bekliyor. Askerlerin fotoğrafını çekmek yasaktı. Çekemedim o yüzden. Buradan giriyorsunuz. Burada tişört, kadınlar için işte tight, yani vücudunu gösterecek her şey yasak gördüğünüz gibi. Şimdi girişin orada hemen bir tane bilet gişesi vardı. Bilet gişesine gittim. Şöyle uzun büyük bir tane biletleri var. Bileti aldım abi şuradaki bilet gişesinden. 500 baht verdim. Yani 250 TL civarında para verdim buraya girebilmek için. Şimdi giriş kapısına doğru ilerliyorum. Evet, şimdi içeriye girdim abi. Şuradaki kapının oradan içeriye giriyorsun. Bu hani erkekler için de kadınlar için de bacaklarını kapatmaları gerekiyor dedim ya. Ben o yüzden bugün pantolon giyip geldim mesela. Herkesin altına gidiyor bu eşofman tarzı şeyin adı dostlar Kampeng diye geçiyor. Doğru telaffuz edemiyor olabilirim. Her tapınağın önünde bunları satan insanlar görmek mümkün. Bende de birkaç tane var bunlardan. Bu arada etraftaki görüntü şahane abi. Ücretsiz İngilizce tur varmış. Günde 2 sefer. Biri 10'da başlıyor, biri 1.30'da başlıyor. Yarım saat sürüyormuş. Ben ikisini de kaçırdım. Saat 3.30'a kadar bilet alabiliyorsunuz ama 4.30'a kadar içeriği gezebiliyorsunuz. Evet, şimdi size sarayla ilgili birazcık bilgiler vereyim dostlar. Bu saray 1782 yılında kurulmaya başlanmış. 1782 yılında kurulduktan sonra Siam'ın, yani daha önceki Tayland'ın adı Siam'ın kralları, daha sonra da Tayland kralları burada yaşamışlar. Burayı ev olarak benimsemişler. Evleri burasıymış dostlar. 1925 yılına kadar Tayland kralları burada yaşamaya devam etmişler. 1925'ten sonra başka saray kurulduktan sonra burayı artık ev olarak kullanmayı bırakmışlar ama hala önemli etkinlikler, seremoniler burada devam ediyor. Burada gerçekleşmeye devam ediyor. Burası hala kullanımda, yani anlayacağınız. Bir önceki videoyu izlediğiniz zaman buraya girememiştik hatırlıyorsanız. O zaman kralın doğum günüydü. O sebeple burada bir etkinlik vardı. Tayland'da en çok turist alan, en çok ziyaret edilen yapılardan, yerlerden bir tanesi burası. Şimdi şöyle verdikleri broşürü açtım çünkü olduğum yerin neresi olduğunu, bunların ne olduğunu anlamak istiyorum bir yandan da dostlar. Buraya bir tane harita koymuşlar. Buranın 12 tane girişi var bu arada. Ama bir tane sadece ziyaretçilere açık. Diğer kapıları kapalı. Şimdi arkamdaki bina ile ilgili birazcık bilgi aldım şundan okuyarak. Dostlar, bu bina, arkamda gördüğünüz bina Grand Palace'ın orası, Başkanlık Sarayı'nın buraya 1800'lü yıllarda yapılmış. Buranın yapılma sebebi Emerald Buddha diye bir tane Buddha heykeli var. Yani yeşil bir tane Buddha heykeli var dostlar. Birazdan gideceğiz. Hatta burada görülmesi gereken önemli şey olarak geçiyor. O Buddha heykelini bunun içine koyup etkinlikleri buranın içinde yapmak istemişler. Ama ne olmuş? Burayı yaptıktan sonra
Kral bakmış burası çok küçük demiş abi. Burada etkinlik hiçbir şey yapılmaz demiş. Sonraki yıllarda içeriye eski Tayland krallarının heykellerini falan filan koymuşlar. O şekilde farklı bir amaçla kullanılıyor şu anda. Bu duvar abi. Bildiğin diğer tarafı duvar. Duvarın bu tarafının da dümdüz bir şekilde duvar gibi olmasını beklerdim ben. Aynı şurada resimde gördüğümüz gibi olacağını düşünmüştüm duvarların. Şu şekilde ama öyle değilmiş. Böyle duvarın iç kısmı bu şekilde koridor gibi yapmışlar. Resimlerle donatmışlar. Böyle kale, böyle saray duvarında ilk defa görüyorum. Bayağı güzel olmuş açıkçası. Şu gördüğünüz dostlar Prasritana Chedi diye geçiyor. Yani bir tane stupa aslında. Stupa nedir? Önce ondan bahsedelim. Taştan veya çamurdan yapılmış bu şekilde anıtlara, bu şekilde yapılara dostlar stupa deniyor. Bunları neden yapıyorlar? Ne işe yarıyor dostlar burası? Saygıdeğer kalıntıların olduğu yerlere yapılıyor. Saygı gören kalıntıları onurlandırmak için yapılan yapılar, tam anlamıyla söylemem gerekirse. Eşyaların mezar taşı olarak da düşünebilirsiniz. Böyle altın gibi parlıyor abi. Özellikle güneşin vurmasıyla birlikte şuna dokunmak istiyorum abi şu anda. Buranın içinde de dostlar Buda'dan kalma kalıntılar varmış. Kalıntılar derken eşyaları yani. Bu arada şu heykellerden hiç bahsetmedik dostlar. Bunlar Demon Guardians olarak geçiyor. Şu gördüğünüz şeytan yüzlü heykeller kötü ruhları, şeytanı, kötülükleri yani buradan uzaklaştırıyorlar. Bunlardan toplamda 8 tane falan olması lazım. Hepsinin de başka bir anlamı var çünkü hepsi de farklı. Gördüğünüz gibi bu beyaz, o yeşil, o ilerideki daha farklı. Hepsinin yüzü farklı abi. Mavi var bir tane. Evet, şimdi bu ilk gezdiğimiz yerdeki en büyük, en önemli binaya giriyoruz. Nereden anladım en önemli olduğunu? Ayakkabılarını çıkartıyorsun abi. Ayakkabıları çıkartıyoruz. İnşallah çalınmaz. Şuraya koyduk 5 numaranın oraya. Evet, nereye geldiğimizi şimdi anladım abi. Emerald Buda, o dediğim Buda'nın olduğu yere gelmiş. Şuradan giriliyor. Yalnız içeride no foto yazmışlar, no video yazmışlar. Güvenlik de var içeride. Muhtemelen içeriye girdiğim zaman hiçbir şey çekemeyeceğim. O yüzden şöyle kapının girişini çekeyim bari. Şimdi onu telefonla çekip yakınlaştırıp size gösterelim abi. Ta en tepeye koymuşlar. Efsane. Hadi giriyorum içeri. Evet, bu arada şu arkadaşlar da, turunculu arkadaşlar da Budist rahipler. Daha önce görmüşsünüzdür mutlaka orada burada belki. Evet, gördüğümüz bu büyük binanın adı Chakri Mahaprasat'mış dostlar. Şu gördüğünüz yer 3 tane büyük kubbesi var üzerinde gördüğünüz yerde. Ne abi? Tayland mimarisiyle Avrupa mimarisini karıştırmışlar. Burada anlatıyor zaten. Mr. John Kulinish 1877'de Avrupalı bir mimar tasarlamış burayı. Avrupa mimarisi çatıyı Tayland mimarisi çatıyla birleştirmiş. Ortaya şöyle bir görüntü çıkmış. Burası 1877 yılında o ilk gezdiğimiz alandan sonra burası kralların evi olarak kullanım vermeye devam etmiş. Evet, artık burada sona geliyoruz dostlar. Şöyle bir yeri yapının önüne geldim. Bu da ilgincime gitti, o yüzden göstereceğim size. Bu tamamen tahtadan yapılmış öncelikle. Bir de kralların garip garip huyları var abi. Millet adamı sandalyesine omzuna alıyor, getiriyor buraya kadar. Burada bırakıyor. Daha sonra o buradan inip buradan giriyormuş. Şu arkada gördüğünüz binaya, şimdi onun ne olduğuna gidip bakacağım. Çok büyük bir bina var yine arkada. Evet, bu arkamda gördüğünüz binada tapınak değilmiş, kabirmiş abi. Yani mezarlıkmış daha doğrusu. Kralların ve kraliçelerin öldükten sonra yattığı alana gelmişiz yani şu anda. Buraya gömülüyorlar. Evet, böylece son binayı da gezmiş olduk ya. Önemli çok bina kalmadı diyeceğim. Hatta çıkışa gelmişiz aynen. Deli gibi açım abi. Susadım. Ağzım kuru. Hayvan gibi açım. Buradan almayacağım ama şimdi bir tane zaten Kosan Market Road'a gidiyorum. Kosan Road'a gidiyorum. Orada yapıştıracağım abi. Çok açım çok. Çok fazla yemem lazım. Bangkok'taki en ünlü turistik sokağın olduğu yere geldim. Şöyle görüyorsunuz, Rokka Kosan Road'un olduğu yer diye işaretlemişler. Kocaman bir taş koymuşlar buraya. Abi burası gece hayatının aktığı yer Bangkok'ta. Yavaş yavaş hazırlanıyor bakın. İnsanlar, satıcılar yeni gelmişler. Yavaş yavaş biralarını koyuyorlar. İnsanlar burada biralarını alıp sokak boyunca bira içerek yürüyüş yapıyorlar. Sokak yemekleri sağlı sollu bütün sokak boyunca sokak yemeği satılıyor burada gördüğünüz yerde. Hava karardı mı abi? Bangkok'ta olay burada. Ben hava karardığında burada olmayacağım. O yüzden şimdiden gösteriyorum size. Bütün sokak yemekleri aradığınız burada bulabilirsiniz. Aynı zamanda gece kulüpleri ve hosteller abi. Aynı zamanda şu şekilde satıcılar da var. Hosteller abi, sağlı sollu her yer hostel dolu. Burada çok ucuza konaklayabilirsiniz Bangkok'u ziyaret ettiğiniz zaman. Gerçekten komik fiyatlara bazen kalabiliyorsunuz. Exchange ofisler var paranızı bozdurmak için. McDonald's bile var. Evet dostlar, yürüdüm sokağın sonuna kadar geldim şimdi. Böyle baktım etrafta neler var neler yok diye. Önce böyle neler alsam falan kafamda bir plan yaptım açıkçası. Şimdi ne yapacağım? Bu arada tuktuklar var gördüğünüz gibi her yerde. Abi bununla başlıyorum. Durian'la başlıyorum. Durian'ı size daha önce gösterdim. Vietnam'da bunun pankekini yemiştik hatırlıyorsanız. Bunun toplu taşıma araçlarının otellere vesaire sokulması yasak abi.
Şöyle kralların meyvesi olarak geçiyor bu. Şöyle dikenli bir yapısı var. Bunun içinden şöyle bir meyve çıkıyor abi, gördüğünüz. Şunu alacağım 80. En küçüğünü alacağım çünkü tadını bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Kokusu berbat. Neden sokulması yasak çoğu yere? Çünkü abi bunu soktuğunuz zaman yaydığı koku otel odalarından 3-4 gün çıkmadığı için otel odaları kullanılmaz hale geliyor. O yüzden ne yapacağız abi? En küçüğünü alacağım, bir tadına bakacağım, bakalım nasılmış. Evet abi, durianımızı aldık. Hayatımda ilk durianı yiyeceğim. Bu arada herkes çekimde, gördüğünüz gibi. Her yer kamera dolu abi. Bu ne lan? Hadi lan. Hayır, inanmam. İnanmam. Oha, bu ne abi? Timsahı ayırdı adam. Adam timsahı satıyor ama böyle bir şey var mı ya? Timsahı fileto yapmış. Oha, şu an hayatımda gördüğüm en ilginç şeylerden birisine şahit oluyorum abi. Gerçek timsah. Vallahi yiyeceğim. Abi paramı ödedim şimdi. Bir tane medium aldım. 2 çeşit vardı. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçüktü. Medium'du yani. Ben medium'dan denemek istedim. Hayatımda ilk defa deneyeceğim için. Daha önce timsah eti yedim biliyorsunuz Kenya'da. Ama restoranda yedim. Çok daha farklıydı. Hiç bu şekilde değildi yani. Bu nasıl olacak gerçekten çok merak ediyorum abi. Benim yediğim saatlerce marine edilmiş, bayağı işlemden geçmiş bir timsah etiydi. Çok güzeldi tadı. Ama bunun nasıl olacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Şu an şu parçadan aldım. Arka tarafı attı. Izgarada pişiriyor. Hiç öyle saatlerce bekleyip marine edilip işlemlerden geçirilmiş gibi durmuyor. Çok sert olurmuş timsah eti demişlerdi bana Kenya'da. O yüzden saatlerce, günlerce bekliyoruz demişti marine edip vesaire. Şimdi burada bu şekilde yemek ilginç olacak. Bakalım nasıl olacak ya. İlk timsah etim değil hayatımdaki ama ilk defa böyle timsah. Abi derisini yüzmüşler, bildiğim buraya koymuşlar. Çok ilginç ya. Gerçekten 3 tane farklı sos seçeneği vardı. Dedim sana bırakıyorum. Her gün yediğim bir şey değil sonuçta. Timsah etimi aldım. Gerçekten yani harika bir tadı var. Az önce tadına baktım. Kenya'da yediğimden daha iyi ki Kenya'da gittiğim ülkedeki en iyi restoranta gitmiştim bunu yemek için. Şu an şu yediğim, bilmiyorum üzerine attığından dolayı, karabiber soslu olanından aldım ben. Gerçekten inanılmaz bir tadı var ya. Yumuşacık yapmış. Nasıl yapmış adam bilmiyorum. Bu arada yakalayan da adam, sordum. Bunu sen mi yakaladın dedim. Ben yakaladım dedi. Ben yüzdüm derisini dedi. Şu adam, az önce konuştuğumuz adam. Evet, yine bir kültür turu yapalım dedik. Garip garip yemekler yemeyelim dedik de Asya'ya geldin mi? Daha doğrusu dünyanın hemen hemen çoğu ülkesinde var ya farklı yemekler. Bizde nasıl kokoreç midye var. İnsanlar garip buluyor. İşkembe, şırdan falan yani. Bunlarda da işte bu tarz yemekler var. Dünyanın her ülkesinde böyle garip diyebileceğimiz yemekler var ama çoğu da, çekirge hariç mesela, çoğu çok güzel çıkıyor gerçekten. Şurada bir masaj salonu gördüm. Fiyatı da çok uygun abi. 200'e 125 liraya 1 saat masaj yapıyor. 125 liraya size 1 saat masaj yapacak insan yani dünyanın çoğu yerinde bulamazsınız. Az ülkesinde vardır. O da bunlardan bir tanesi. Mekan durianı açtım abi. Direkt açar açmaz zaten jelatini bir koku çıkmaya başladı. Kokusu bana çok kötü gelmiyor ama bazı insanlar nefret ediyor. Zaten o yüzden toplu taşımalarda falan yasak bunu sokmak. Bir defa ortasında çekirdeği varmış, onu bilmiyordum. Asya'nın ucuzluğunu ve meyvelerin ucuzluğunu göz önüne aldığımız zaman gerçekten pahalı ama tadı çok güzel. Şekerimsi tadı. Hani şekerimsi meyveleri seviyorsanız bayağı şekerimsi tadı. Ben çok beğendim ya. Ben çok bayıldım. Bundan sonra yer miyim? Yerim abi. Bayağı yerim bundan sonra bundan. Gerçekten çok güzelmiş. Evet, bunu hemen bitiriyorum abi ben. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Bunu yemek istiyorum şu anda. Şimdi paramı saydım. Bir kokonat almaya, bir masaja, bir de taksiye yetecek kadar param kalmış. Bunu o yüzden şimdi geldim buraya, bir tane kokonat alıyorum kendime. Şöyle gördüğünüz gibi satırla abi deliyor. Bizdeki kokonatlardan çok farklı. Diğer videolarda artık hatırlarsanız Asya'da ve Güney Amerika'da en sevdiğim şeylerden birisi içmeyi. Kapın kap. Şöyle buz gibi verdi bir daha abi. Bunun tadı mükemmel ya. Şunun tadı var ya, efsane. Masaj yerine geldim. Şöyle Kolsan Road'un tam ortasında bir masaj yeri, kapın kap. Paramızı aldık. 250 yani 125 lira verdim şu gördüğünüz yere. Burada şimdi hem vücut masajı hem de ayak masajı yapılacak. Yarım saat. Evet abi, önce ayaklarınız şurada yıkanıyor. Ondan sonra ayak masajına geçiş yapıyorsunuz tabi. Evet abi, şimdi masaj salonunun içinden çıktım. Şöyle gördüğünüz gibi arkamda bıraktım. Abi dışarıda hava kararmış. Akşam olmuş ve bayağı kalabalık. Gördüğünüz gibi şu anda insan kaynıyor. Size dedim, Kolsan sokağı dostlar. Akşam parti alanı burası daha çok böyle. Canlı müzikler falan görüyorsunuz. Çok güzel bir ortam var ama ben şimdi artık buradan ayrılmak zorundayım. Evet, sokağın başına geldim. Grab uygulamamı açtım. Motosiklet çağırdım derken o da gelmiş olması lazım. Yaklaşık 40 TL'ye gitmek istediğim yere gideceğim şimdi abi. Yemek yemeye gidiyoruz. Ve şimdi abi Jots Fair dediğimiz benim Bangkok'taki favori mekanlarımdan bir tanesine geldim. Burası sokak yemekleri market abi. Street food market olarak geçiyor. Şimdi direkt yemek yiyeceğim yere gideceğim abi. Kısaca
Kısaca içerisi sonsuz yemek dolu. Asya yemekleri, her türlü çeşit yemek var içeride aklınıza gelebilecek. Buradaki en ilginç şeylerden bir tanesi şunları yiyorsunuz abi. Bunlar küçük karidesler, küçük çimçimler. Yüzüyorlar. Bunları salata gibi bir şeyin içine atıyor abi. Canlı canlı bu şekilde çat çat yiyorsunuz. Pişirmiyorlar yani bunları. Alt taraf dolmuş, bayağı fazla var gördüğünüz gibi. Tayland'da bir yemek için ulaşılan en yüksek sıralardan bir tanesine girdim ya şu anda. İlk defa yemek için sıraya girdim hatta Tayland'da. Çok iyi ya. Evet, yaklaşık 5 dakikadır falan sıradayım. Yavaş yavaş ilerliyor ya. Bir 20 dakikalık 25 dakikalık bekleme var en fazla burada bence. Şöyle bir şey yiyeceğim birazdan. Bunu tek başıma yiyeceğim hatta. Şöyle bir şey gelecek önüme. 3 kişilik demişlerdi daha önce geldiğimde. Tek başıma bitirmeyi başarmıştım. Gayet de güzel gitmişti. Şimdi sıra biterse inşallah bir tane ondan yiyeceğim abi. Çok heyecanlı. Şunun büyüklüğüne bak. Bu en büyük boyu abi. Şu şekilde. Evet abi, beklediğim an geldi. Önüme şöyle bir şey getirdiler şimdi. Gerçekten efsane duruyor, dağ gibi. Tabii yanındakinin yanında, yandaki arkadaşların yanında bayağı küçük duruyor ama benim çok hoşuma gitti. Bana yeter de artar bile. Dediğim gibi bunun 3 kişilik diyorlar bunun için. Bu abi hayvanın omurgası. İçindeki, üzerindeki etleri bir şekilde temizleyerek yemeye çalışıyorsunuz kırayede. Elinize şöyle eldiven veriyorlar. Önüme bir tane tabak koydular gördüğünüz gibi. Bugün ikinci içiyorum da 10 tane içerim burada yaşasam her gün. En sonunda da şeker komasına girerim herhalde. Evet, başlıyorum şimdi. Bir parçayı aldım. Şöyle, böyle bir tat yok. Normal et aslına bakarsanız. Yani Türkiye'de de var sonuçta bu etten. Her yerde var. Ama bu kadar güzel olmasının sebebi abi üzerindeki soslar. Yani gerçekten attıkları soslar efsane. Benden bu kadar bugünlük. Bunu yiyorum. Ondan sonra bir mango sticky rice yiyeceğim galiba. Onu daha önceki videolarda çekmiştim size. Taylandların baklavası diyeyim artık size. Ya da sütlaçı. En ünlü tatlıları. Bir tane onu yiyeceğim. Ondan sonra otele döneceğim ve uçuşa gideceğim. Benden bugünlük bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta Bali'deyim. Bali'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Gördüğünüz gibi yeşil renk. Bu değil. Bu da karim. Heh.